Ahokpet akanghon kedo pen, ahokpet akanghon kave, chongthui chobai pen nangkethan alam le pini ke nang-arjudun non. Ne arloso aphan arjulo, komat pensi vyosto aret lo ko, komat pensi kachingki aret lo pusi ne arjulo. Bonta arloso abang nephan nangthan tap dokoklo. Lahe ne ik pensi kachingki tiko, nangke akaprek nangmathadunlelo bo pusi nephan hala arloso abang nangpulo. Bonsitame ne arjudun thudetlo. Nang ik pen kachingki ke la-an arje dingde bo ko. Ajo baji nerkep sirkep pen mo ako ajo baji kethom phli an phone kachekat mate ne nangke-call dun, nangke-ring dun, nangkelong dun ke. Lasi chinghon, nang nephan ahokpet nangkethanji aphan le bor-inon nangning along pen ta. Nephan thangthelo lapen ne nang nangkethandet tete ne kopine nangpudundetji puma, ne nangpudunde. Athe monit atum ke ining kachehang, ining kachingsam henlo, kachen kachedolo, ining karongdam ke. Lasi komat aphan ma nangkachingkiji, chingki pame kanon. Sitame ko chinghon, nephan nangkebi ason ke nang hala aphan ke bidet. Nephan nangkethan tap, nangkapachobai ason ke hala non nangkai along kevang. Athe nangning kachingsam apinso aphan ke ahok kethanji aphan le bor-inon. Chongthui chobai pen thanre, athe monit atum kanghon ajoine along pen ke apran dam-un. Lasi halabangso monit aphan apran rai rai re ke nang redeng si dolo. Nang kopima kebiji binon, bonta amekri pen nang pirthe along pidodunre halabangso monit aphan. Lasi chinghon, pini pen ke nangkai along ne ta vangvelo, athe ne nangkai along vang seta nening karong ne chetheklonglelo. Ning karong kachetheklongji kalisi nening ke-oi si arnivang ta nangdokoklo. Lasi pini pen ke nangning cheparongnon, nang komat pen ma kachinghonji, komat aphan ma kachingkiji, chingki pame kanon. Pini pen ke nang nephan nangchekak tekang pame kalo ma, nang aphi aphrang chematha pame si nephan nangchekak tekanglo ma, lapen nang akaprek apinso along kedamlo ma, to damnon. Sitame chinghon, nangning ke-oi pen damre, nangning karong pen le damthu.